kapal harus bisa jahit baju sendiri, cuci baju sendiri. Itulah pelaut begitu, mandiri. Beda kalau orang di rumah semuanya serba istri. Kalau di kapal ya gimana Pak Samsul monitor? Oke, siap. Benar nggak di kapal itu kerja sendiri kan? Betul. Betul. Kalau di rumah baru manja-manja sama istri, yang punya istri, Yang nggak punya ya manja sendirilah. Sekarang kita jahit wearpack. Angin kencang guys. Saya nggak pandai menjahit, tapi harus bisa. Karena siapa lagi yang mau disuruh menjahit, masa orang lain? Nggak mungkin mau lah. Orang baju kita sendiri ya. Kayak direkam. Di video Nah, guys, kita menjahit baju wearpack namanya guys. Cara kayak bau udah kosong. gitu. Jadi planter gitu kosong. Itu Pak Samsul namanya, Pak Samsul monitor. Bajunya bosan ini aku jahit. Nggak dipakai. Nah guys, oke guys, begini cara menjahit yang benar guys. Walaupun tidak rapi, yang penting hasil kerja sendiri. Nggak dengar bau kosong tuh. Hah? Nggak dengar bau kosong. Hah? Berjuang sekuat tenaga. Asik. Tetapi jangan lupa Bersyukur. perjuangan harus pula disertai doa. Roma irama berdenda. Sini dulu Pak Samsul, di sini ada dulu. Masuk dulu di sini ada. Makanya cepat kawin biar ada yang ngejahit. Santai, nanti waktunya kawin, ada waktunya kawin. Guys, Samsul monitor. Oke, tuh teman yang paling baik, bisa dia menjahit, kita tolong. Dia belum punya istri juga, sudah tua belum punya istri. Belum, masih Belum, bujang. masih bujang dia. Bujang pelana. Bujang lapuk. Gini nah. Pintar dia menjahit. Kalau saya nggak bisa guys.